Bella vecchi drama, di salvezza, siamo tornati con noi con Toglio Rotto di Show One e come vedete siamo in terza divisione dobbiamo fare 18 punti questa volta per passare il turno, cioè la seconda e il 21 se vogliamo alice il titolo ma ovviamente noi in questa stagione puntiamo intanto alla salvezza poi se esce qualcosa di più va bene comunque ce la prendiamo quindi andiamo a giocare questa è la nostra squadra per chi c'ha, per chi volesse vederla è molto semplice ecco la squadra, beh abbiamo tipo argento, bronzo, baggata, oro statunitensi, award guarda quel giamalicano a me dai che è Diddy da dove ama Diddy ve ama bella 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 subito no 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 no, questa cosa quella no però perchè quella fa t'i cose a volte assurde poi fa t'i cose stupide ma non è una ragazza eh, poi potu'le vero che sto vedo sui valli punti, fanno capire, dagli un bel giallo oh, cazzo di spingi a coglione vabbè quello l'altro sta fanata a pagnata no non entra si si, è buono, è buono è bravo, ci provo quindi che fa t'i cose a te quindi che fa t'i questo un altro giallo, dai questo poi dice 10 vai vai da marcos bisley Benz Porca troia Perchè non tirare Vai E vace E tira E porca troia Non va Oddio mio Che è successo Questa si è svegliato a farla di naso Tutto il campo Non riesce a farlo Bello Vabbè è un blu Buona la girata Di Maria E lui Il primo ball di questa divisione Gerdinio va come lui Ma ma che ha fatto qua Mamma mia E qua è un po' già vero piano Anche il di Maria Il nostro angelo Buttote Portato Portato Oh ma che cazzo è stultato Dai no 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 Si Porco due porco Buono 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 Dai però mamma mia Quello che fa poco musica Perché fa tutti i pezzi E poi non riesce a partire un buono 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 No Ma chi è su portiere Chi è Howard Porco due porco Questo solo perché ha fatto la copertina il gioco Cacci sua Ma c'è cacci Non va Mannaggia Guardate Guardate che cazzo Rola Se devi fare 3.000 giri Per fare un passaggio Non riescono a fare un passaggio di mio Vaffan Pure questa Buono Da Marco Pesley Così Mi piace da marcos Il punto di vuoi non mi chiedo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Vaffan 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 Io vi sento Vaffan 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 Non è possibile che vivia tutte Ma non è possibile Chiamata di lavoro ci ha segnato perché è infame Quindi non vedrete il secondo gol Porca avversario Perché stavo a telefono perché l'hanno chiamato Comunque sapete che lavora Quindi non può non rispondere Anche l'abbè ragazzo Anche l'abbè ragazzo Anche l'abbè ragazzo Anche l'abbè potiamo dice Va ma mi licenzio Ti chiamo e mi licenzio Che musica Che musica Che musica Che musica Che musica Che musica Stanno a dormire su all'orio Ormai sono passati Pensava che è tutto facile Invece no Raggiunga cazzo Dai ma che cazzo Cazzo Oddio Guarda ha prese tutte Hanno prima fatto E' fatto delle parate allucinanti Oddio Vai No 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 Lo so Non morso a tutto Olè Sergio Aguero Guarda pallortato Ma c'è quadrato Guarda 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 che nello scritto Guarda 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 Pareggio Si comincia con un pareggio La cosa buona E' che non perdiamo più L'ha detto Guarda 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 Non ti impettino Vabbè Ci becchiamo al prossimo video Dai domani Si vinci Yes Bella Bella Che bico Che perda